بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. يا الرحمن يا والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله مولانا العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. واجب التعظيم علماء کرام، محترم خواتین و حضرات، بالخصوص برطانیہ میں مسلمانوں کا مستقبل اور ہماری امیدوں کے چراغ، میرے پیارے بچوں اور میری پیاری بچیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مختصر اور جامع دعا جو اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 201 میں بیان فرمائی ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا مانگتے اور اس کی تلقین فرماتے. میں نے بھی آج کی گفتگو کے آغاز کے لیے اسی دعا کو منتخب کیا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا. اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا میں خیر، بھلائی، خوبی، بہتری، نیکی، عزت اور سلامتی عطا فرما. وفی الآخرت حسنا، اور آخرت میں بھی اچھائی اور عزت عطا فرما. وقینا عذاب النار، اور ہم کو آگ کے عذاب سے بچا. محترم خواتین و حضرات، پہلی وحی کے حوالے سے میں آج جن دو مسائل کو ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، ان میں سے ایک کا تعلق آخرت کی بھلائی سے ہے، اور وہ بڑا حساس اور نازک مسئلہ ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کوئی ایسا جملہ کہنا جس سے توہین کا پہلو نکلتا ہو، اس سے انسان کی ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں.
اور اسے پتہ بھی نہیں چلتا ہے. میدان حشر میں جب نامہ اعمال اس کے سامنے کیا جائے گا پھر اسے پتہ چلے گا کہ میری نیکیاں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کی وجہ سے ضائع ہو چکی ہیں, مگر اس وقت کے پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میں ایڈوانس وارننگ دے رہا ہوں کہ ہمیں اسی دنیا میں انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے. دوسرا مسئلہ جو میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں اس کا تعلق اس دنیا کی بہتری سے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ دعا ہمیں عطا فرمائی ہے اس میں دنیا کی عزت کا سوال بھی ہے اور آخرت کی عزت کا سوال بھی ہے. بلکہ آپ ایک صحابی کی بیمار پرسی کے لیے تشریف لے گئے, اس سے اس کا حال دریافت کیا. وہ صحابی عرض کرتا ہے, اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں اللہ تعالی سے یہ دعا کر رہا ہوں کہ اے میرے پروردگار, قیامت کے دن جو سزا تو مجھے دینے والا ہے وہ اسی دنیا میں دے لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, ایسے دعا نہیں کرو, بلکہ یہ دعا کرو, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا, کہ یا اللہ ہمیں دنیا میں بھی اچھائی دے اور آخرت میں بھی اچھائی دے. تو آج دوسرا مسئلہ جو میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں اس کا تعلق ہماری اس دنیا کی عزت کے ساتھ ہے. آج مسلمان پوری دنیا میں مظلوم کیوں ہیں, اور ہم اس ذلت سے کیسے نکل سکتے ہیں, اس کے کئی طریقے ممکن ہو سکتے, مگر ان میں سے اکثر کا تعلق مسلمان ممالک کے سربراہوں کے ساتھ ہے جو ہمارے بس سے باہر ہیں. البتہ برطانیہ میں رہتے ہوئے مسلم امہ اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں, اس سلسلے میں میں اپنی ریسرچ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. انداز بیان اگرچہ بہت شوخ نہیں ہے, شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں بے شمار مثالیں بیان فرمائی ہیں جن سے بات سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے. چونکہ آج جن دو مسائل کو میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں یہ علمی بھی ہیں اور پیچیدہ بھی ہیں, اس لیے میں نے ان مسائل کو سمجھانے کے لیے خود مثالیں تیار کی ہیں, خود ہی سوال پیدا کیا ہے اور خود ہی مثال سے جواب دینے کی کوشش کی ہے. میں نے پوری کوشش کی ہے کہ ان دو مسائل پر جتنے شبہات پیدا ہو سکتے ہیں میں خود وہ سوال پیدا کروں اور خود اس کا جواب دوں, لیکن اس کے باوجود اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال رہ جائے, میری اس سے گزارش ہے کہ وہ سوال لکھ کر انتظامیہ کے حوالے کرے,
میں آخر میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. یہاں پر میں مکہ مسجد کی انتظامیہ اور امام صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ انتظام کیا ہے اور آخر میں کھانا پیش کرنے کا انتظام بھی مکہ مسجد کی انتظامیہ کا ایثار ہے. اللہ تعالی مکہ مسجد کو قیامت تک آباد رکھے اور اس کے بنانے والوں کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. The Sheikh chose a dua that the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم used to often recite as the topic of his speech. And that dua is mentioned in Surah Al-Baqarah, verse 201. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَكِنَا عَذَابَ النَّارِ. That, O our Lord, grant us good in this world and good in the next world and save us from the fire of hell, the punishment of the fire. The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم once went to see a Sahabi who was unwell. And as he asked him, the Sahabi told the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم that I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that the punishment he is going to give me in the hereafter, to give it to me in this dunya. The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, upon hearing this, replied that that's not what you should be saying. What you ought to be saying is that, O Allah, grant us good in this world and good in the next world. And this is the topic of his discussion today. The first part of the speech talks about the good in the next world that depends upon a certain minute statement that we might say regarding the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which in actual fact has a small part of it, could in actual fact be disrespect to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. By saying such a statement, all of our good deeds could be destroyed and we would not even be aware of it. So the first part of the lecture will talk about the good in the next world. And the second part is to talk about the good in this world. That in this world, how can we improve ourselves? How can we gain prosperity as a nation? And he says that most of these solutions are concerned leaders in the Muslim world where we have no control. But in this country, what is it that we can do in order to save ourselves from this shameful state that we find ourselves in? In doing so, during this lecture, in numerous places in the Quran and the Hadith, Allah subhanahu wa ta'ala and the Prophet give numerous examples to make complicated things simple. In the same manner, the Shaykh in this lecture has produced examples by which he will try to make this very complicated and very fragile issue very simple for us to grasp. He will try to produce some questions that might be in our minds concerning the two topics and then answer them. If by the end of this lecture there are still questions in your mind, then you are requested to write them down on the forms that you can collect from the volunteers standing around, hand them to them, they will bring them to the front, inshallah. قرآن مجید اللہ تعالی کی طرف سے نازل ہونے والی سب سے آخری کتاب ہے. جو سب سے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا پر نازل ہوئی. قرآن مجید 23 سالوں کے درمیان بتدریج نازل ہوا, مگر اس کی پہلی وحی کا نزول ماہ رمضان میں ہوا, جیسا کہ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں فرمایا, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. پھر رمضان کی کون سی رات تھی جس میں پہلی وحی کا نزول ہوا؟ سورہ القدر آیت نمبر 1, اللہ رب العزت نے فرمایا, اِنَّا انزلناہ فی لیلت القدر, بے شک ہم نے قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا. قرآن is the last book of Allah subhanahu wa ta'ala to be revealed and to be sent to mankind. Our Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is the last prophet who received this book. It took 23 years, as we are all aware,
for this book to be gradually revealed upon the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The first revelation that was revealed in the holy month of Ramadan. We find a reference for this in Surah Baqarah, verse 185. شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنِ. That it was the month of Ramadan in which the Quran was revealed. Furthermore, within the month of Ramadan, when was it revealed? Again, in the Quran in Surah 97, verse 1, it says, إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ. That verily we revealed this in the night of power. پہلی وحی جب نازل ہوئی اس وقت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تھے اور نزول وحی کی کیفیت کیا تھی؟ امام ابن جریر طبری رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف فرما تھے، فرشتہ آیا اور اس نے آ کر کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انا جبریل وانت رسول اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں جبریل ہوں، آپ اللہ کے رسول ہیں، ثم قال اقرا، پھر فرشتے نے کہا پڑھو. اسی کیفیت کو امام المحدثین امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی صحیح بخاری میں تین مقامات پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، جس کا مختصر مفہوم یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف فرما ہے، فرشتہ اچانک حاضر ہوتا ہے اور آ کر عرض کرتا اقرا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریڈ، پڑھیے. آپ نے فرمایا ما انا بیکارین، میں پڑھنے والا نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ اے ریڈر. فرشتے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی چھاتی کے ساتھ لگایا، زور سے دبایا، چھوڑ کر پھر کہا اقرا، پڑھیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بیکارین، میں پڑھنے والا نہیں ہوں. جبریل امین نے پھر چھاتی سے لگایا، زور سے دبایا اور چھوڑ کر تیسری بار کہا اقرا، آپ نے پھر وہی جواب دیا ما انا بیکارین، میں پڑھنے والا نہیں. جبریل امین نے پھر چھاتی سے لگایا، زور سے دبا کر چھوڑا اور پھر پوری کی پوری پانچ آیات تلاوت کی، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. جب چوتھی بار جبریل امین نے اللہ کے نام کے ساتھ پوری پانچ آیات تلاوت کی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کو وصول کیا اور اپنے گھر تشریف لے آئے. اس حدیث پاک کے حصے کے اندر جبریل امین نے تین دفعہ اقرا کہا ہے، پڑھیے، مگر ساتھ اللہ کا نام نہیں لیا، صرف اقرا کہا ہے. تو تینوں بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بیکارین، انکار کر دیا، آئی ایم ناٹ اے ریڈر، میں پڑھنے والا نہیں ہوں.
چوتھی بار جب جبریل امین نے اقرا کے ساتھ بسم ربی کا کہا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پانچوں آیات وصول کر لی. حدیث پاک کے اس حصے میں ایک جملہ ہے ما انا بیکارین, اس کا معنی ہے میں پڑھنے والا نہیں ہوں. تین دفعہ اس جملے کے ذریعے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کیا ہے. یہ جملہ اچھی طرح ذہن نشین کر لو, میری پہلی تقریر کا جو حصہ ہے اسی جملے کے ارد گرد گھومیں گی. Imam Ibn Jarir Tabari in his tafsir writes that the Prophet sallallahu alaihi wasallam was in the cave of Hira when the angel Jibreel appeared and said, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I am Jibreel and you are the messenger of Allah. And then the angel said, Iqra, read. Imam al-Bukhari in three places in his Sahih records the hadith. He narrates it from Sayyida Aisha Siddiqa radiallahu ta'ala anha that the Prophet sallallahu alaihi wasallam was in the cave of Hira and an angel appeared. The angel said to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Iqra, read. The Prophet sallallahu alaihi wasallam replied, Ma ana biqari'in, I am not a reader. The angel then took hold of the Prophet sallallahu alaihi wasallam close to his chest, pressed him towards his chest. Releasing him, he said again, Iqra. And the second time the Prophet sallallahu alaihi wasallam replied again, Ma ana biqari'in, I am not a reader. The angel did the same again, took hold of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, pressed him towards his chest, released him. And the third time said again, Iqra. But the third time the Prophet sallallahu alaihi wasallam still replied, Ma ana biqari'in, I am not a reader. Then the angel took hold of them, pressed them against his chest, then released them. And the fourth time he recited the full five verses of Surah Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, read in the name of your Lord who created, khalaqal insana min alaq, created man from a clot of blood. Iqra wa rabbukal akram, read and your Lord is the most generous. Alladhi allama bil qalam, who taught by the pen. Allama al insana ma lam ya'lam, who taught man what he did not know. In this particular narration has been mentioned by Imam al-Bukhari in his Sahih in three places. And what we gather from this is that three times the archangel Jibreel said to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, merely Iqra, that read. He did not join the name of your Lord with it. And the three times the Prophet sallallahu alaihi wasallam responded by saying, Ma ana biqari'in, I am not a reader. But the fourth time when he said, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, the Prophet sallallahu alaihi wasallam began reciting the verses. In this hadith, the manner in which the Prophet sallallahu alaihi wasallam refused to read, the phrase he used is Ma ana biqari'in. Even those of us who do not understand Arabic, it's a simple sentence. If we put it into our heads, since the first part of the Sheikh's speech revolves around this phrase of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, where he said, Ma ana biqari'in, I am not a reader. Ma ana biqari'in. اس کا لفظی ترجمہ ہے میں پڑھنے والا نہیں ہوں. I am not a reader. اگر اسم فاعل بمعنی فعل مضارع معروف لیا جائے تو اس کا معنی بنتا ہے میں نہیں پڑھتا یا میں نہیں پڑھوں گا. ما انا بیکار ان کے یہ تین معنی بنتے ہیں, میں پڑھنے والا نہیں ہوں, میں نہیں پڑھتا, میں نہیں پڑھوں گا. یہ تینوں معنی بعد میں قرآن سے ثابت کروں گا. لیکن بعض مفسرین نے ما انا بیکار ان کا ترجمہ کیا ہے میں نہیں پڑھ سکتا. تفسیریں میرے پاس ہیں جس نے دیکھنا ہو. بعض مفسرین نے اس کا ترجمہ کیا ہے میں نہیں پڑھ سکتا, I cannot read. اور بعض نے ترجمہ کیا ہے میں تو پڑھنا نہیں جانتا, I don't know how to read. اگر
ان مفسرین کے اس ترجمے کو تسلیم کر لیا جائے تو اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کے سامنے اپنی بے بسی اور مجبوری کا اظہار کر رہے ہیں، جبریل میں تو پڑھ نہیں سکتا ہوں، میں کیسے پڑھوں، مجھے اس معنی سے اختلاف ہے، بلکہ میں اس معنی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین سمجھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس کا ایک معنی یہ بھی نکالا جا سکتا ہے، مگر کسی عبارت کا ترجمہ کرتے وقت اس کا سیاق و سباق، اس کا کنٹیکسٹ اور جس شخصیت کے بارے میں وہ جملہ کہا گیا ہے اس کا مقام و مرتبہ پیش نظر رکھنا ضروری ہے، وگرنہ معنی الٹ بھی ہو سکتا ہے۔ میں اس کو قرآن کی آیات سے ثابت کروں گا۔ The phrase the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم used, ما انا بقارئن, grammatically it can have three meanings in the Arabic language. The first is that I am not a reader. The second is that I do not read. And the third is I will not read. And the Sheikh will give us examples from the Quran where these meanings have been used. However, what he points out is that some scholars have translated this phrase, ma ana biqari'in, although grammatically it can only have three meanings, that I am not a reader, I do not read, and I will not read. But some scholars have translated this as I cannot read, or I do not know how to read. And the Sheikh says that he disputes this, and he considers such a translation as an insult to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that this is disrespect, and he will prove his point through verses of the Quran in this lecture. He says that when you say a statement concerning any individual, you have to look at the context before you translate it. Not merely the context, but you have to look at the position and the station of the person you are talking about. You have to take both of these, the context and who you are talking about, into account, and then you need to translate. And this is what he will show through the lecture. Allah Rabbul Izzat, Surah Ali Imran, Ayat number 57, Irshad hota hai, وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اللہ تعالی ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 86، واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ تعالی ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 44، فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ اللَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ، قیامت کے دن جب ظالموں کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا، فرشتے اعلان کریں گے یہ ہیں وہ ظالم جن کے اوپر اللہ کی لعنت برس رہی ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 124، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اللہ تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، جب وہ آزمائش میں کامیاب ہو گئے، قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اے ابراہیم میں آپ کو امام بنانے جا رہا ہوں، میں آپ کو نبوت عطا کرنے والا ہوں۔ قال ومن ذریتی، آدم علیہ السلام نے عرض کیا، ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ تو مجھے تو نبی بنانے جا رہا ہے، ومن ذریتی، میری اولاد سے بھی نبی بنائے گا؟
قال لا ينال عهد الظالمين. تیری اولاد سے نبی بناؤں گا مگر ظالموں کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے. جو ظالم ہے وہ نبی نہیں ہو سکے گا. یہ آیت بتاتی ہے کہ ظالم نبی نہیں ہو سکتا اور کوئی نبی ظالم نہیں ہو سکتا. مگر سورہ انبیاء آیت نمبر 87 حضرت یونس علیہ السلام کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک, اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, تو پاک ہے. انی کنت من الظالمین, یقیناً میں ظالموں میں سے ہو گیا ہوں. توجہ, ایک طرف رب تعالی فرما رہا ہے اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا, اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا, ظالموں کے اوپر رب کی لعنت برستی ہے, ظالم نبی نہیں ہو سکتا, نبی ظالم نہیں ہو سکتا. وہیں حضرت یونس علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں ظالم ہو گیا ہوں. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام اپنے آپ کو ظالم کہہ رہے ہیں. اگر دنیا کا کوئی مسلمان آج یہ عقیدہ رکھے کہ حضرت یونس علیہ السلام ظالم ہیں, میں فتویٰ دیتا ہوں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ یونس علیہ السلام ظالم ہیں وہ مسلمان نہیں رہتا. مگر سوال یہ ہے کہ یہ لفظ یونس علیہ السلام نے خود کہے, پھر صرف کہے کسی ضعیف حدیث میں نہیں ہے, رب نے قرآن میں بیان کر دیے ہیں, پھر ہم کیوں نہیں کہہ سکتے؟ ہاں یہی تو وہ نقطہ ہے جو سمجھنے والا ہے. دراصل بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں جب اپنے لیے کوئی ایسا لفظ استعمال کرے جو اس کی شان کے لائق نہیں ہے, ہم کو اس کی تاویل کرنا پڑتی ہے. رب تعالی نے قرآن مجید میں اپنے لیے ہاتھ منافقوں کا مذاق اڑانا, منافقوں کے ساتھ مکر کرنا کہ الفاظ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں استعمال کیے ہیں, مگر چونکہ یہ الفاظ اور ان کا ظاہری معنی اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے, اس لیے جب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں تو ظاہری معنی چھوڑ کر وہ ترجمہ کرتے ہیں جو اللہ کی شان کے لائق ہے. The point that the Sheikh made earlier on about when we translate any phrase of such that appears in the Quran or Hadith, we have to look at the context and about whom it is being said. In that respect, he gives us an example from the glorious Quran. In Surah 3, verse 57, Allah subhanahu wa ta'ala says, Allah does not love the wrongdoers. He does not like the zalimeen. In Surah 3, verse 86, he says, Allah does not guide the wrongdoing people. He does not give them hidayat. In Surah 7, verse 44, he says, then a caller shall proclaim amongst them, the curse of Allah be upon those who do wrong. In Surah 2, verse 124, Allah said, verily I am going to appoint you a leader for all mankind. And then the Prophet Ibrahim asked, and of my offspring too? And Allah subhanahu wa ta'ala replied, my promise does not extend to the wrongdoers. What we see from this, the first verses, is that Allah subhanahu wa ta'ala does not like the zalimun. He does not like those people who do zulm, those people who do wrong. He abhors them. His curse is upon them. And in Surah Baqarah, verse 124 that I've just translated, he is saying to Ibrahim that a Nabi cannot be a zalim.
Anybody who is given prophethood, he cannot be from amongst the wrongdoers. So Nabi cannot be a zalim. A zalim cannot be a Nabi. However, when we look at Surah 21, verse 87, we see that the Prophet Yunus alayhi salam says that there is no deity to be worshipped except you. Glory be to you. Inni kuntu minaz zalimin. That surely I am of those who do wrong. In this verse, the words that Prophet Yunus alayhi salam used are zalim, that I am from those who do wrong. Yet Yunus is a prophet. Allah subhanahu wa ta'ala does not like those who are zalim. But for himself, Yunus is using this particular word that he is of those who are doing wrong. As we have pointed out, a Nabi cannot be a zalim. Whereas Yunus has not just made a statement. The statement of Prophet Yunus alayhi salam is now preserved in the Quran. He is saying it. The answer is very simple. We then again have to contextualize. When Allah subhanahu wa ta'ala talks about himself in the glorious Quran, he uses many phrases about himself. For example, he says there is the phrase about his hand. There is the phrase that he does mockery with those who do hypocrisy. There are those that he cheats, he does makar. These words are used for Allah subhanahu wa ta'ala. Since Allah himself is using it for himself, we cannot use that meaning. He can do it for himself. But when we translate these verses concerning Allah subhanahu wa ta'ala, we have to interpret them to a meaning that suits his status as God. In exactly the same manner, when phrases concerning the prophets are mentioned in the Quran, if they said them themselves, that is their own words that they are using, we cannot say that for them. And an example is of Prophet Yunus. He said he was zalim. But the Shaykh says if any Muslim today believes that Prophet Yunus was a zalim, he no longer remains a Muslim. On this basis, when we translate these phrases and these words, we have to interpret them to a meaning that suits the grand status of the individual we are talking about. Isi tarah Quran o hadith mein agar Allah Taala ne kisi nabi ke liye ya kisi nabi ne apne liye koi aisa lafz istemal kiya hai جو اس کی شان کے لائق نہیں ہے ہمیں اس کی تاویل کرنا پڑتی ہے کیونکہ اللہ تعالی ان کا مالک ہے اور وہ اللہ تعالی کے مخصوص بندے ہیں ہماری طرح عام بندے نہیں ہیں انبیاء کرام کا اللہ مالک ہے اور انبیاء کرام اللہ تعالیٰ کے مخصوص بندے ہیں اللہ جو چاہے انہیں کہہ سکتا ہے اسی طرح وہ اللہ کے مخصوص بندے ہیں اپنی عاجزی اور انکساری ظاہر کرنے کے لیے وہ جیسے چاہیں اپنے رب کے سامنے کہہ سکتے ہیں مگر ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ایسا جملہ استعمال کریں جو نبی کی شان کے خلاف ہو Example that he gave, that if Allah subhanahu wa ta'ala for himself uses a word, that is fine for him to do, but not for us to use that same meaning. In the same manner, when he uses a word or a phrase to describe any of his special servants, the prophets, when he uses any phrase to describe them, he can do that. Because he is God and he has ultimate authority. He is the creator, they are his creation. He can say what he likes about his creation. But for us as ordinary people, when we use that phrase or we try to translate that phrase, it is imperative that we interpret it to a meaning that suits the grand status of these noble people. Ab sawal paida hota hai. Hazrat Yunus alayhi salam ne itna bari barkam lafaz istemal hi kyun kiya hai? اتنا سخت لفظ کیوں استعمال کیا ہے وجہ یہ ہے نبی کا تقوی اتنا اعلیٰ ہوتا ہے کہ وہاں پر معمولی سی لغزش پہاڑ بن کے گرتی ہے اور جب وہ معمولی لغزش اسے پہاڑ نظر آتی ہے تو وہ اپنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے ہوئے وہ سخت لفظ استعمال کر سکتا ہے
ہم نہیں کر سکتے. میں اس کی تمہیں مثال دینے جا رہا ہوں, جو میں اب مثالیں شروع ہو رہی ہیں انشاءاللہ بات اتنی واضح ہو جائے گی کہ سوال کی گنجائش نہیں رہے گی. میرے سر سے ایک بال گرے اور میری اس جیکٹ کے اوپر آ جائے, کیا مجھے اس کا وزن محسوس ہوگا؟ بلکہ مجھے پتہ بھی نہیں چلے گا. ایک نہیں دس بال گر جائیں, چھوٹے چھوٹے, میرے سر سے دس بال گرے میری جیکٹ کے اوپر آ جائیں, مجھے نہ نظر آئیں گے نہ وزن محسوس ہوگا. کتنے بال؟ دس, پتہ بھی نہیں چلے گا. لیکن ایک چھوٹا سا بال اگر میری آنکھ میں چلا جائے, دس نہیں ایک میری آنکھ میں چلا جائے تو میری نیند حرام ہو جاتی ہے. وہ بال بال نظر نہیں آتا, مجھے پہاڑ نظر آتا ہے, میں بے چین ہو جاتا ہوں. دس بال جیکٹ پہ گرے ہیں, پتہ تک نہیں ہے کچھ گرا بھی ہے یا نہیں. ایک چھوٹا سا بال آنکھ میں گیا ہے تو پہاڑ بن گیا ہے. سامعین کرام, ہمارے تقوی کی مثال یہ جیکٹ ہے. ہمارا تقوی جیکٹ کی طرح سخت ہے, نبی کا تقوی آنکھ کے پردے کی طرح نرم ہے. The question arises here is that if Allah subhanahu wa ta'ala hates the wrongdoers, the zalim, so much, why did a prophet of God, Yunus alayhi salam, use this word for himself? Why did he say that he is a zalim, he is a cruel person, he has transgressed, he is a wrongdoer? Why use such a heavy word? And he gave an example to explain that when the difference between us and the prophet, he is emphasizing that a small, minute error to a prophet of God, that seems like the greatest mistake you could ever possibly commit. This is the difference. That to explain this, he says, take a hair for example. If our hair, or any one hair, fell onto our jackets, onto our clothes, we will not even notice it. We will not even notice any hair falling onto our clothes. Yet if that same small piece of hair got into our eyes, that would become a burden upon us. We would see that as high as a mountain. It would become so difficult for us to close our eyes, to open our eyes, to see. We will not be able to see. We will become blurred. So the example of our taqwa, he says, is like the jacket. When we make mistakes, hair fall on it, we don't even notice it. But the example of the taqwa of a prophet is that when a small hair goes into the eye, that his taqwa is like the curtain of the eye. Thank you. Is jacket par 10 baal gire mujhe pata nahi chalta. Hamara taqwa isi tarah hai. Bahut se gunah hum karte hain, احساس تک نہیں ہوتا. سچ بتاؤ, دن میں کتنی بار ٹیلی فون پہ غیبت سنتے ہو؟ کبھی سوچا ہے کہ یہ بھی گناہ ہے؟ اگر میں اس غیبت سے نہیں بچ سکتا تو آپ بھی نہیں بچے ہوں گے. میں نے یکم رمضان سے اپنا موبائل بند کیا ہے تفسیر لکھنے کے لیے, تو اس کے بعد دعویٰ کر سکتا ہوں کہ غیبت سے بچا ہوا ہوں. وگرنا دن میں تمہیں کسی نہ کسی سے غیبت کرنی نہیں تو سننی پڑتی ہے, اور احساس بھی کبھی نہیں ہوا کہ یہ میں گناہ کر رہا ہوں. دن میں کتنی بار جھوٹ سنتے ہو ٹیلی فون کے اوپر؟ کبھی کر بھی لیتے ہو؟ ہم جھوٹ بولتے ہیں, احساس کبھی نہیں ہوا. ہم غیبت سنتے ہیں, بلکہ کچھ تو ایسے ہیں جو بڑے بڑے گناہوں کو گناہ نہیں سمجھتے. میرے طالب علمی کے زمانے کی بات ہے, میں چھٹیوں پہ گھر آیا, وہاں ایک بڑا تیز ترار اس دور کا پیر تھا جو نماز نہیں پڑھتا تھا. ایک بس سٹینڈ کے اوپر میری اس کے ساتھ بات چیت ہو گئی. وہ مجھے کہنے لگا, پیرزادہ صاحب, یہ آپ جو عالم لوگ ہیں, آپ کہتے ہیں کہ جو نیک لوگ ہیں وہ جنت میں جائیں گے, جو برے لوگ ہیں وہ جہنم میں جائیں گے. مجھے بتاؤ,
ایک آدمی نیکی بھی نہیں کرتا برائی بھی نہیں کرتا وہ کہاں جائے گا؟ اس کی لاجک دیکھو. تم کہتے ہو نیک جنت میں برے جہنم میں. ایک آدمی نہ نیکی کرتا ہے نہ برائی, وہ کہاں جائے گا؟ میں نے کہا حضرت صاحب ایسا انسان اس دنیا میں ممکن نہیں ہے. ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہو جائیں؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک انسان نہ نیکی کرے نہ برائی کرے. وہ کہتا ہے پیرزادہ صاحب تم کیسی بات کر رہے ہو, میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں, میں نے کبھی نیکی نہیں کی اور میں نے کبھی برائی نہیں کی. میں نے کہا صاحب تو ایک کام کرتا ہے. اس نے کہا نہیں کرتا ہوں, میں نہ نیکی کرتا ہوں نہ برائی کرتا ہوں. میں نے کہا ایسا ممکن نہیں ہے. وہ کہتا ہے میں تیرے سامنے کھڑا ہوں. میں نے کہا اچھا پھر مجھے بتا تو نماز پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا؟ پڑھتا ہے تو نیکی کرتا ہے, نہیں پڑھتا تو گناہ کرتا ہے, بتا کون سا کام کرتا ہے؟ Continuing with the example that when hair falls on our clothes, we don't even see it. When we make mistakes, we commit wrongdoings, we don't even feel it. How many times in a day do we backbite, the Sheikh says? How many times in a day do we lie? We don't even notice that we are committing any mistake. And then he gave an example. Going back to his student days, he says that he met an individual who said to him that you scholars say that those people who do good, they're going to enter paradise. And those who do bad, they're going to go to the fire of hell. Tell me about that person who neither does any good nor does any bad. What has happened to him? And the Sheikh responded to him by saying that such it is quite possible that somebody does good and bad on the Day of Judgment, they are equal. In the Mizan, they are equal. But it is not possible that somebody does not do any good nor do any bad. This is not possible. The person who was asking the question responded and said, I'm in front of you. I neither do any good nor do any bad. What's going to happen to me? And the Sheikh replied, it's still not possible. There can be no such person who neither does any good nor any bad. And the Sheikh responded to him by saying, asking him a question. You tell me, do you pray or do you not pray? If you do pray, you're doing good, you will enter paradise. If you don't pray, you're doing bad, you will enter the fire of hell. دنیا میں ایسے انسان, ایسے مسلمان بھی ہیں جو نماز نہ پڑھنا گناہ نہیں سمجھتے ہیں. تو وہ تو غیبت اور جھوٹ تو پھر ان کے بارے میں ان کے سامنے کوئی چیز بھی نہیں ہوگی. مثال میں یہ دے رہا تھا ہمارے تقوی کی مثال. جیکٹ ہے, بڑے بڑے گناہ ہمیں محسوس تک نہیں ہوتے. نبی کا تقوی آنکھ کے پردے کی طرح نرم و نازک ہے, جہاں معمولی سی لغزش پہاڑ بن کے گرتی ہے. لہذا نبی اپنی معمولی لغزش کو پہاڑ سمجھ کر عاجزی و انکساری کرتے ہوئے اپنے آپ کو ظالم کہتا ہے تو یہ اس کی عظمت کی دلیل ہے. ہم اگر ان کو ظالم کہیں گے تو یہ ہمارے کفر کا ثبوت ہے. میں اس کی اور مثال دیتا جاؤں, بات اور آسان کرتا جاؤں. آپ کے امام صاحب, اس مسجد کے خطیب صاحب محمد عاصم صاحب یہ بیٹھے ہیں, وہ جمعہ پہ آپ کو خطاب کر رہے ہیں. دوران خطاب کوئی بات آتی ہے اور یہ کہتے ہیں تمام لوگوں کو, میرے سامعین میں تو تم سب سے زیادہ گنہگار آدمی ہوں, آپ تو بڑے نیک لوگ ہیں. اگر یہ ممبر پہ کھڑا ہو کر یہ بات کہتا ہے کہ میں تم سے زیادہ گنہگار ہوں, جمعہ ختم ہو جائے اور باہر ایک آدمی گلی میں جا کر کہے چھوڑو جی اس امام کو, یہ تو ہم سے بھی گیا گزرا ہے, ہمیں اس کے پیچھے نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر کوئی آدمی یہ کہے, امام کا یہ کہنا یہ اس کی عظمت کی دلیل ہے. اگر کوئی مقتدی یہ کہتا ہے تو یہ اس کی حماقت کا ثبوت ہے. Again, continuing that the example of our taqwa is like these clothes where hair falls on it, we don't even notice it. So when we make mistakes, we don't even notice it. And that the
example of the taqwa of a prophet is that just like that small hair that comes in front of the eye and it seems so large. When a prophet like Yunus alayhi salam says that he is a zalim, this is not to be taken literally as we have proved, but this is a sign of his greatness, because he is showing his humbleness and modesty by saying that he is a zalim. This is a sign of his greatness. If anybody else says that Yunus alayhi salam was zalim, then this is a sign of our kufr and our disbelief. To give another example he gave, he said, say, take your imam for example, an imam in the masjid. If during the speech he once says that I am the most sinful amongst you, you are all much more pious than me. When somebody of the audience who hears that goes outside and says, forget this masjid, let's go to another one because this imam is far more worse than we are. Then this, by him making this statement, it is wrong. Because by the imam saying on the mimbar in front of an audience that he is the most sinful, this is a sign of his humbleness and his greatness, not the opposite. حضرت یونس علیہ السلام کی مثال کو ذہن میں رکھتے ہوئے آئیے ما انا بیکارین کی طرف. ما انا بیکارین یہ الفاظ اللہ تعالی کے نہیں ہیں, یہ الفاظ جبریل امین کے نہیں ہیں, یہ الفاظ اس کے ہیں جو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی روح اور جسم کے درمیان تھے. لہذا ان کا ترجمہ کرتے وقت پہلے اس نبی کی شان کو سامنے رکھنا پڑے گا کہ کہیں یہ ترجمہ اس ہستی کے شان کے خلاف تو نہیں ہے کہ جہاں معمولی سی بے ادبی ساری زندگی کی نیکیاں ضائع کر سکتی ہیں. قرآن سورہ بقرہ آیت نمبر 104, یا ایہا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. جب میرا اور آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تبلیغ فرماتا, خطاب کرتا, کسی صحابی کو اگر کوئی بات سمجھ نہ آتی تو وہ اٹھ کر کھڑا ہو کر کہتا, رائنا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, ہمیں آپ کی بات اچھی طرح سمجھ نہیں آئی, ہماری رعایت فرماؤ اور اس بات کو ریپیٹ کر دو. اور یہ اس زمانے کا بڑا مہذب طریقہ تھا سوال پوچھنے کا, یہ کوئی غیر مہذب طریقہ نہیں تھا, اسی لیے صحابہ کرام پوچھا کرتے تھے. لیکن جب 1400 سال پہلے میرا اور آپ کا آقا صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرماتا تھا, سامعین میں سارے ایمان والے نہیں ہوتے تھے, ادھر منافق بھی ہوتے تھے, وہ بھی خطاب سن رہے ہوتے تھے. اور منافق اس لفظ کو زبان مروڑ کر رائینا کہتے, رائینا کا مطلب ہوتا ہے ہمارے چروائے, ہماری بکریاں چرانے والے. تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرماتے تو جو صحابہ کرام ہیں وہ تو کہتے رائینا, لیکن جو منافقین تھے وہ اپنے منافقوں کی طرف آنکھیں ملا کر تو اس کو رائینا ایسے بگاڑ کے پڑھتے, درمیانی کیفیت میں پڑھتے کہ صحابہ کو بھی پتہ نہ چلے کہ ہم بگاڑ رہے ہیں, لیکن اپنوں کو پتہ چل جائے ہم انسلٹ کر رہے ہیں. جب منافقین نے رائینا جیسے مہذب لفظ کو چینج کیا اور رائینا کہنا شروع کیا, اللہ تعالی نے قرآن کے اندر سوال پوچھنے کے الفاظ بدل دیے, فرمایا صحابہ جو تم بات کرتے تھے وہ بات صحیح تھی, جو تم سوال کرتے تھے وہ سوال صحیح تھا, مگر اس لفظ کو بگاڑ کر ایک ایسا معنی منافق لے رہے ہیں
جس سے میرے یار کی توہین ہوتی ہے، اس لیے تم ایسا لفظ ہی استعمال نہ کرو جسے بگاڑ کر بھی اس کی توہین ممکن ہو سکے۔ آج کے بعد تم رائے نہ چھوڑ دو، بلکہ کہو انظرنا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول نظر کرم فرماؤ، نگاہ شفقت فرماؤ، بات سمجھ نہیں آئی اس کو ریپیٹ کر دو۔ Keeping this example of Prophet Yunus alayhi salam in mind, let us look at the phrase that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam uttered, ma ana biqari'in, that I am not a reader. First of all, we must understand that this phrase is not the word of God. Allah subhanahu wa ta'ala did not say this. Neither are these the words of Jibreel. Jibreel did not say this. These are the words of that personality who was a prophet when Adam was between body and soul. Bain ruhi wal jasad. These are his words, ma ana biqari'in. These are the words of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So when we try to translate these words, keeping the example of Prophet Yunus in our minds, we must contextualize the translation, look at it, and interpret it to a meaning that suits the great status of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And what is the status of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam? In the time when the Prophet sallallahu alayhi wa sallam was on this earth, the Sahaba, when they were listening, when he was given a khutbah, a sermon or teaching, when they did not understand something, they used to say a word which was ra'ina. In other words, that they did not understand what the Prophet sallallahu alaihi wasallam is saying. So they would say, ra'ina, O Prophet of Allah, repeat what you have just said. However, in that gathering, there were hypocrites also. The munafiqun used to be there. They used to twist this word and say ra'ina, which means the person who looks after our sheep. So they used to just twist it slightly to give a negative meaning. So the Muslims would be happy that they said ra'ina, and the hypocrites would be happy that they have insulted the Prophet sallallahu alaihi wasallam, na'udhu billah. When people began just twisting a word to give a meaning that has a negative connotation, Allah subhanahu wa ta'ala revealed the verse in Surah Baqarah verse 104, that do not say ra'ina. O you who believe, la taqulu ra'ina, do not say ra'ina, but say what? Say waqulun zurna. That say the word unzurna, look towards us, O Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the maqam of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that when munafiqs used a word to twist the meaning to give a negative one, Allah subhanahu wa ta'ala ordered the Muslims to stop using that word and say unzurna, a completely different word which has no negative connotation in it. Surah Hujurat, ayat number 2. Ya ayyuhallazina amanu, la tarfa'u aswatakum fawka sawtin nabi. Ae iman walo, jab tum Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ki bargah mein baitho, تمہاری آواز ان کی آواز سے بلند نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کسی کو حکم دیں کہ میری نعت خوانی کرو تو وہ بلند آواز کر سکتا ہے، اذان والا بلند آواز کر سکتا ہے، آپ کسی کو منادی کا حکم دیں وہ کر سکتا ہے، لیکن جب تم ان کی بارگاہ میں بیٹھے ہو تو تمہاری آواز نبی کی آواز سے بلند نہیں ہونی چاہیے۔ وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْدِكُمْ لِبَعْدِ، جس طرح آپس میں اونچی آواز سے باتیں کرتے ہو ایسے میرے حبیب کے ساتھ نہ کرو۔ مَبَادَ أَن تَحْبَتَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ، اگر تم سے یہ معمولی سی لغزش ہو گئی کہ تم نے میرے حبیب سے ایسی بات کر دی جیسے تم آپس میں کرتے ہو، یا تمہاری آواز بلند ہو گئی، ایسا نہ ہو کہ تیری نیکیاں ضائع ہو جائیں اور تجھے پتہ بھی نہ چلے۔ ویری نوٹیبل پوائنٹ، بڑی امپورٹنٹ بات کرنے جا رہا ہوں۔ قتل کرنا گناہ ہے، چوری کرنا گناہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنا بھی گناہ ہے، مگر پتہ ہے ان میں فرق کتنا ہے؟ قتل کرنے والا قتل کرتا ہے، اسے بعد میں کبھی احساس ہو سکتا ہے کہ میں نے بڑا ظلم کیا ہے، وہ توبہ کر سکتا ہے، وہ پھر ہدایت پہ آ سکتا ہے۔
جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے اس نے گناہ بھی کر لیا ہے اور اسے پتہ بھی نہیں چلا ہے کہ اس نے گناہ کیا ہے. جسے پتہ نہیں ہے, میں ایک مثال دیتا ہوں, اس علاقے سے دو آدمی کمپیوٹر خریدنے کا پروگرام بناتے ہیں, دونوں یہاں سے سٹی سینٹر جا کر کمپیوٹر خریدنے کا پروگرام بناتے ہیں, ڈفرنٹ سٹریٹ سے نکلتے ہیں صبح سویرے, دونوں نے اپنی جیب کے اندر 200 پاؤنڈ ڈالے کہ سٹی سینٹر میں جا کر کمپیوٹر خریدتے ہیں. ایک آدمی اس گلی سے نکلتا ہے صبح سویرے, 200 پاؤنڈ اس نے جیب میں ڈالے ہوئے, وہ جب راؤنڈ دا کارنر جاتا ہے کوئی آدمی نہیں ہے, روڈ سنسان پڑی ہے, تین ڈاکو کار میں آتے ہیں, کار روک کر اسے گن دکھاتے ہیں کہ تیری جیب میں جو کچھ ہے نکالو وگرنہ تمہیں شوٹ کرتے. اب اس کے پاس 200 پاؤنڈ ہے, اس نے نکال کے دے دیا, وہ اسی وقت لے کر فرار ہو گئے. اب یہ آدمی کمپیوٹر خریدنے جائے گا, اسے پتا ہے 200 پاؤنڈ تھے وہ تو لے گیا کوئی, اب وہ واپس گھر آئے گا. اگر اس نے خریدنا ہے تو پہلے 200 پاؤنڈ کا انتظام کرے گا, پھر بازار جائے گا. لیکن جو اس سٹریٹ سے دوسرا آدمی نکلا ہے اور اس نے بھی 200 پاؤنڈ چاہے ٹراؤزر کی پچھلی جیب میں ڈالا ہے چاہے پاکستانی قمیض کی سائڈ والی جیب میں ڈالا ہے, وہ بس سٹاپ پہ جا کر کھڑا ہوا ہے کہ میں سٹی سینٹر جا کر خریدتا ہوں, بس سٹاپ پہ بیٹھا ہے, وہاں رش تھا, جو ہی اندر گیا کسی نے جیب کاٹ لی. اگر پاکستانی کرتا ہے تو جیب ہی کاٹ لی ہے, اگر پیچھے ٹراؤزر میں ہے تو وہ ادھر کھڑا تھا, پیچھے کسی نے 200 پاؤنڈ نکال لی. دو آدمی گھر سے نکلے ہیں کمپیوٹر خریدنے کے لیے, دونوں کے پاس 200 پاؤنڈ ہے, ایک کو تو اسی وقت ڈاکہ ہو گیا گھر سے نکلتے, وہ تو واپس آ گیا, اور دوسرا جس کی جیب کٹ گئی ہے وہ سٹی سینٹر میں پہنچ گیا ہے, وہ وہاں پر کمپیوٹر کی دکان پہ گیا ہے, اسے کمپیوٹر پسند نہیں آیا, دوسری دکان پہ گیا ہے, کمپیوٹر پسند نہیں آیا, تیسری پہ گیا ہے, کمپیوٹر پسند آ گیا ہے کہ 200 پاؤنڈ تو میری جیب میں ہے, ابھی کمپیوٹر پسند آ گیا ہے خریدتا ہوں. سارا دن ونڈو شاپنگ کرنے کے بعد اسے کمپیوٹر پسند آ گیا ہے, لے کر کاؤنٹر پہ پہنچ گیا ہے, کاؤنٹر والی لڑکی تھی یا لڑکا, اس نے رسید بنا کے اس کے حوالے کر دی ہے, یہ 200 پاؤنڈ پیمنٹ کرو, یہ کمپیوٹر تمہارا ہے. جب وہ جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے تو پتہ چلتا ہے جیب ہی نہیں ہے, 200 پاؤنڈ کہاں ہوں گے, بتاؤ وہ کتنا شرمندہ ہوگا, اس کے پاؤں تلے سے زمین نکلے گی یا نہیں, اس کے اوپر قیامت قائم ہو جائے گی کہ نہیں. آج جو علامہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے وہ چاہے کتنی تبلیغیں کرے, وہ چاہے کتنی نمازیں پڑھے, وہ مطمئن ہے میں تبلیغ کرتا ہوں, میں نماز پڑھتا ہوں, میں قرآن کی تلاوت کرتا ہوں, رب کے احکام کی اتباع کرتا ہوں, یہ ساری نیکیاں میرے پاس ہیں. صاحب پتہ اس وقت چلے گا جب قیامت کے کاؤنٹر پہ پہنچے گا, جب نامہ اعمال تیرے ہاتھ رکھا جائے گا پھر تجھے پتا چلے گا, اف وہ جن کو میں اپنی عبادتیں سمجھتا رہا, وہ جن کو میں اپنی نیکیاں سمجھتا رہا, وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی کی وجہ سے وہ تو ضائع ہو چکی ہیں. اس سے بڑا جرم اور خطا بھی کوئی ہو سکتی ہے کہ انسان گناہ کر بھی رہا ہے اور اسے احساس تک نہیں ہے. Continuing on,
The maqam of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Surah 49 verse 2. Allah subhanahu wa ta'ala says that لَا تَرَفَعُوا صَوَاتَكُمْ فَوْقَ صَوْتِ النَّبِي. This is the topic. That, O you who believe, do not raise your voices above the voice of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. When you are sitting in his company, do not raise your voice above his voice, and speak not loudly to him as you speak loudly to one another. So do not speak to him as you speak to one another. Why? أَنْتَحْبَتَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Because all of your deeds will be wasted and you will not even be aware of it. To explain this last part in this verse, where Allah subhanahu wa ta'ala says that if you raise your voice above the voice of the Prophet, or you speak loudly to him like you speak loudly to one another, your deeds will be wasted, you won't even be aware of it. The Shaykh talks about, gives you an example, that committing murder is a crime, it's a sin. Similarly, insulting the Prophet sallallahu alaihi wasallam is a crime and a sin. But there is a difference between the two. The difference is that if you committed murder, maybe 2 years down the line, you realize you made a mistake and you repented to Allah subhanahu wa ta'ala and asked forgiveness for your wrongdoing. But if you insulted the Prophet sallallahu alaihi wasallam, this verse is saying that your deeds will be wasted. You won't even know about it. If he doesn't even know about it, when will he have the opportunity to even repent? On this note, to gives an example, the Shaykh does, that for example, if there are two people who are going to go and buy a computer, for example, they both leave the house in the morning, they both put £200 in their pocket. They leave in the morning, different routes. They want to go to the city center and buy themselves a PC. But as one of them turns the corner, he gets robbed by a few youngsters. As he is robbed, they take the £200 off him and they flee. Will this individual continue going to the shopping center to buy a PC? No, he will not. He will go back home, try to get some more £200, and then continue. On the other hand, there's a second person who has £200 in his pocket. He tries to climb on the bus. It's a huge rush. There's too many people. As he's climbing, somebody with a scissor cuts his pocket and takes his £200. He still thinks that he's got £200. He sits on the bus. He goes to town, does some window shopping, as he phrased it, looking at certain computers. Eventually he likes one, takes it to the counter. They give him the receipt. Yeah, go on, pay £200, take the computer. He puts his hand in his pocket and the Sheikh phrased it very nicely. There's no pocket. Forget the £200. There's not even a pocket there. How shameful would this individual be at that moment, that he believed throughout that he had £200 in his pocket, but in actual fact he did not. In the exact same manner, the Shaykh says that those scholars, even those people who think they are doing tabligh, going around knocking on doors doing tabligh, that if they are going, they are praying 5 times a day, doing all of these goods, yet they have insulted the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Quran declares that all their deeds would have been wasted and they will not even know about it. When will they find out? When they get to the counter on the Day of Judgment, when it is too late. ایک اور بڑی عام فہم مثال دیتا ہوں. یہ مثالوں سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بات بھولتی نہیں. یہ بات علمی ہے اور مثالیں میں نے خود گھڑی ہیں کہ ان مثالوں کے ذریعے تمہیں بات یاد رہے گی. اب ویری نوٹیبل مثال دینے جا رہا ہوں جس کو دل کے کانوں سے سنیے. فرض کرو میرے سامنے ایک آدمی ان پڑھ بیٹھا ہوا ہے, اس کا نام زید ہے اور وہ پڑھنا نہیں جانتا. میرے سامنے آدمی بیٹھا ہے جو ان پڑھ ہے, پڑھنا نہیں جانتا. میں اسے کہتا ہوں اقرا, ریڈ, پڑھ. اب اگر تو مجھے علم ہے کہ یہ ان پڑھ ہے اور پھر اسے کہہ رہا ہوں کہ پڑھ, تو میں اس آدمی کی انسلٹ کر رہا ہوں, کیونکہ یہ نہیں پڑھ سکے گا اور شرمندہ ہو جائے گا. اگر مجھے پتا ہے یہ ان پڑھ ہے, پھر اسے کہتا ہوں پڑھ, تو اس کی انسلٹ کر رہا ہوں. اور اگر مجھے پتا نہیں کہ یہ ان پڑھ ہے اور پھر کہتا ہوں اقرا, ریڈ, پڑھ, تو یہ میری انسلٹ ہے کہ میں ایسے آدمی سے سوال کر رہا ہوں جو میرے سوال کی اہلیت ہی نہیں رکھتا ہے. آدمی ان پڑھ ہے, اگر مجھے پتا ہے تو کہہ رہا ہوں, تو اس کی انسلٹ کر رہا ہوں. پتا نہیں تو میرے نالج کی انسلٹ ہے. آئیے اقرا بسم ربک اللہ کی طرف. جبریل امین نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں اقرا, ریڈ, پڑھیے. اگر جبریل امین کو پتا ہے یہ نہیں پڑھ سکتے, تو العیاذ باللہ وہ نبی کریم کی توہین کر رہا ہے.
اور اگر اسے پتا نہیں ہے اور بغیر پتے کے کہہ رہا ہے, یہ اس کے اپنے علم کی توہین ہے کہ تجھے پتا ہی نہیں, تو اس سے سوال کر رہا ہے جو تیرے سوال کا اہل نہیں. دراصل یہ دونوں باتیں غلط ہیں. بات یہ ہے اللہ رب العزت انبیاء کرام کو خود علم سکھاتا ہے. انبیاء کرام کا استاد دنیا کا کوئی انسان نہیں ہوتا, اللہ خود استاد ہوتا ہے. اور ہر نبی کو پہلی وحی سے پہلے علم کے اس مقام تک پہنچا دیتا ہے کہ وہ وحی کو سمجھتا بھی ہے, وحی کو پڑھتا بھی ہے, وحی کو پڑھاتا بھی ہے. جواب, مثال اور ثبوت ایسا دوں گا دنیا کا کوئی انسان انکار نہیں کر سکے. عام فہم جواب اس کا پیش کروں گا. رب تعالی پہلی وحی سے پہلے ہر نبی کو اتنا علم دے دیتا ہے کہ وہ وحی کو سمجھ بھی سکتا ہے, پڑھ بھی سکتا ہے. پتہ ہے میرے پاس ثبوت کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کتنے نبی ہوئے ہیں بھائی؟ 1,24,000 کے لگ بھگ. کتنے؟ 1,24,000. میں چیلنج کرنے جا رہا ہوں دنیا کے اہل علم لوگوں کو جو اس پر اعتراض کرتے ہیں, 1,24,000 نبیوں میں سے مجھے ایک نبی دکھاؤ جب اس کے پاس پہلی وحی آئی ہو تو اس نے کہا ہو ماں نہ بیکار, میں نہیں پڑھ سکتا ہوں. اگر 1,24,000 انبیاء پہلی وحی پڑھ سکتے ہیں تو العیاذ باللہ ان سب سے کمزور علم والا ہمارا نبی ہے جو نہیں پڑھ سکتا ہوں. Sheikh began this time by saying that this is a very intellectual discussion, but he has produced these examples so that it becomes easy for all of us here to understand. And on that note, he gives another example that, for example, take, if there is an illiterate person standing before me who cannot read and cannot write, and I say to him, read, I order him, read. If I know that he is illiterate, that he cannot read, then I am insulting him because I am asking him to do something, he won't be able to do it, and he will be embarrassed in front of the audience. So if I know that he can't read and I ask him to read, then I am insulting him. If on the other hand, I don't know that he can't read, then this is an insult to me. I am ordering somebody to do something who can't even do it. In this manner, we look at this first divine revelation. If Jibreel, if he knew that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, say for example, could not read, if he knew that, then he, alayyazu billah, is insulting the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If on the other hand, he does not know that the Prophet cannot read, then he is insulting himself and his own knowledge for not knowing, asking somebody to do something which he can't. In reality, the Shaykh says both of these scenarios are incorrect. In reality, it is Allah subhanahu wa ta'ala who is the muallimul anbiya. He is the one who teaches the Prophet. Allah subhanahu wa ta'ala himself, without any intermediary, he teaches the prophets directly. No prophet has a teacher from other creation. It is Allah subhanahu wa ta'ala who teaches him. And this is also in the definition of wahi, that a prophet, before he is given the first revelation, Allah subhanahu wa ta'ala teaches him and puts him at that station of ilm, where he has that knowledge that he is capable of receiving it and he is capable of reading it and teaching it. On another note, he said that there have been approximately 124,000 prophets in all. So before the Prophet sallallahu alaihi wasallam, all of these thousand prophets, there is none that when he was given the first revelation, he said, ma ana biqari'in, that I am not a reader. No prophet ever said that before the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Does it make sense to us that the last prophet of all, the leader of all previous prophets, that he is the lowest in knowledge compared to the rest?